Comunidade suku Asubilitoho postule ki doe município Aileu celebra lorong consulta popular 30 de agosto, ho atividade conserva be ia foholong. Chefe suku Asubilitoho marito de Jesus Chateteng, mas que la ia atividade comemorativa balorong consulta popular badala rua Nulu Resinghat, mai be organiza comunidade ho ONG lokal permatil, no Aila. Conserva be matang iha foholong nune bele hasae de B2B iha sukularang. Di husi atividade dane, hanesan lideransa komunitari ke sivir suku, halibur mos ita ne populasaun ke ita ne komunidade sira, ita celebra anniversario badala rua Nulu Resinghat, ao mesmo tempo mos, ita halibur sira, conserva be ba tempo naruk nian mai. Parceiro hanesan permatil ho aila ande ne mak parceiro dia klebe mak luri hela atividade ande mai komunidade. Residente Pascoal da Silva no Amélia Gomes Batista sente orgulho ho atividade ne mas que serviço ho voluntário mai bela hamate sira ne vontade hanesan cidadão nune bele conserva be basira ne suku. Residente Sir Husu na fating ONG local permatil no aila atu continua apoio sira iha futuro. Nura comunidade am senti contente ho atividade ira ne tamba ami halu buat ne ami conserva be adu ami ne comunidade husi suku asbilto bele uzat be batina ne be naru mas ke ami halu ira ne ami servisu ho voluntari mai be ami sila lakum voluntari ba ami ne voluntari. Sim, me sinto contente também, mas que a meu serviço é voluntário, mas também a minha família suco, a minha aldeia, a minha lerik babê. Não é o seu serviço, mas que voluntário, mas a minha contente. Não é o seu enzio parceiro, o futuro tem que a mentalidade. Atividade conserva BNE hala durante Lorontolo e a aldeia Rua e a suco Asubilitoho no apoio Husi ONG local Permatil no Aila. Husi município Aileu Tomás Saldanha ba RTTL. Atu retang informação factuais no atuais, queta haluha inscreva e ha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social siraseluk.